Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Мислим, у последни време ни звезда се нешто не држи, бог зна шта. Конечно смо ушли у ту лигу шампиона, а с друге стране, пошто да би ушли директно, онда се гледају резултати свих клубов у Србији, а ове године, бога ми, сви клубови су више голова примили него што су дали. Tako da mislim da može da se desi da iduće godine bude ponovo ono jedna... Tije kvalifikacije. Da, kvalifikacije je to. Tako da, šta znam, ono, Zvezda nikad nije imala skuplji tim, a ovaj, dobro, jaki su svi ovi, Leipzig, Manchester City. Pa normalno, da. Ali, s druge strane, nešto smešno što sam čuo, pošto je kupljeno puno stranih igrača za prilično velike pare i sad, ima taj centarfor koji se zove Mbaje ili tako nešto, Mbaje, mislim, nisam siguran. Uglavnom njega Delije zovu Nedaje, pošto Nedaje golove, da.